karon sa Lataban, Liloan. So as you can see, mao ni ang development nato karon diri sa Lataban by Durus Land. So we have available lots for sale here at Lataban, mga guys. Then as you can see, nindot kayo ang view not overlooking sea view, Mactan view. So nindot kayo. This is good for staycation if ever gusto ninyo mag-build og house nga layo kayo sa syudad or layo sa mga sabang area. Then Lataban is for you.